Pulau wau beco burdah saking dalem. Terus ngeten ya. Nabi niku mulai Nabi Nuh. Niku nabi sing mursalu ilaihi. Jadi Nabi Adam itu dalam terminologi ahli tafsir niku hanya nabi. Niku mawon kok merdi dereng enten masyarakat. Awalu rasulin bu'itsa fil ardi niku hampir semua ulama meyakini Nabi Nuh. Nggih. Sinten? Sebab niku mboten enten surat Nabi Adam sing wonten surat napa? Nuh. Setelah periode Nuh niku generasi saute Nabi Nuh niku pun mboten disebut generasi Adam. Nggih, tapi generasi napa? Nuh. Ini sing disebut teng surat Isra dzurriyyataman samalna napa? Man. Jadi manusia itu mengalami dua generasi. Generasi pertama Adam, Qabil, Habil dan sebagainya. Terus ada generasi Idris. Tapi Idris itu tidak Rasul. Nabi mawon. Setelah generasi Nuh baru disebut ada problem-problem dakwah. Ini ku dilawan, dihujat dan sebagainya. Niku kemudian ketika orang-orang gak iman kalian Nabi Nuh dihabiskan total. Tak dunia kantun tiang 80. Ini disebut dzurriyyataman amalna napa? Jadi tiang sing wonten mangke niku disebut wa ayatul lahum anna amalna dzurriyyatahum fil fulkil masud. Jadi generasi yang tak mangke niku bukan generasi Bani Adam tapi min dzurriyyati sinten? Nuh. Niki jenengan pengalih. Nabi Nuh dakwai kaumnya menurut ijma'i ulama karena binatil Quran niku fala bitabihim al-fasanatin illa khamsina napa aman. Ini ku dalam tempo 950 napa. Kemudian Nabi Nuh ngambil langkah fatalistik. Ini ku piyambake maksud akan Rabbila tazar alal ardi minal kafirina napa. Ya, Gusti kula dawai 100 tahun, saniki kula mutung pun tekno. Karena entek semua niki tinggal 80 sing iman disebut dzurriyyataman hamalna napa? Tapi kadang kita ini hanya mengenang utume Nabi Nuh, tapi tidak mengenang beberapa metode yang dicoba Nabi Nuh. Ini sing disebut dalam Quran, inni da'autu qaumi lailau panaharo falam yazid du'ai illa napa sira wa inni kullama da'autuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adanihim wattawsaw thiyabahum wa asarru wastakbaru summa inni da'autuhum jihara summa inni lantu lahum wa asrartu lahum napa israr. Beberapa model dakwah niku pun didadal danten kala Nabi Nuh. Model cara ngandani iklan, ini pidato terbuka, khutbah terbuka, sampai estrot, ini pun BCI utawi omongan sing sifatnya kritis. Bakso generasi Nuh, pangeran nuruti musnah, terus wonten generasi terus, nantos generasi Ibrahim dan sebagainya. Terus niki kalau ngaji buatan Nabi Lami, tapi niki ben dadi lakon kana fi qasasihim ibratun liulil. Karena ini pun banyak internet, banyak masalah. Jadi ini kalau terang. Nabi Ayub niku para pangeran niku go modal keretok. Jadi niku piyambake melarat di pangeran ngantos diusir saking masyarakat. Dari kiai-kiai didiken nganti dikukur nganggo kukur ra kenek. Akhirnya nganggo krewen ra kenek nganggo besi nganti sempal napa. Jadi modal pangeran, para pangeran nganggo modal napa? Kere, modal fakir. Dan karena beliau riba be Allah, niku jadi para Nabi Ayub datang Allah Subhanahu wa ta'ala. Nabi Sulaiman para pangeran ngangge modal kekayaan dan kerajaan. Sampai tak mangke yang disengketakan Israel dan Palestina adalah Zion Sulaiman. Ya, kerajaan disebut tinggalannya Solomon. Gini maksudnya sinten Nabi. Sehingga kebesaran Baitul Maqdis yang sekarang itu adalah portofolio ketika dulu juga dibangun Mekah oleh sinten Nabi Sulaiman. Jika Nabi Sulaiman para pangeran nganggo modal dengan segala kebesaran.
kemewahan dan kekayaan. Nabi Ibrahim para pangeran karena beliau sanggup mengajarkan al-hujjatul ilmiah, satu argumentasi ilmiah untuk pentingnya bahwa manusia pasti harus kembali pada Allah Subhanahu wa ta'ala. Disebut watil kahujjatuna ataina Ibrahim ala lah khusus Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku kena kitab anit tabi millata Ibrahim napa nggih niki rungokno tenan. Nak ngoten Nabi Muhammad boten ngarah disyariatno para pangeran nganggo modal kiring boten ngarah. Bahkan Nabi dawuh kadal fakku ayakuna napa kufron. Nak kepikiran teman-teman rawan dadi napa kafir. Karena tentu beberapa kristenisasi dan sebagainya yang dibidik atau jadi objek tentu umat Islam yang sangat napa. Karena itu menjadi problem. Dia pikir boten dosa wong takbir, tapi nu nak nek mati niku dosa. Ning mergo kadal fakru ayakuna napa harus dilawan. Karena itu termasuk kategori a'udzubika minal bukli termasuk wal fakri. Wa ghalabatid dan sering utang, kakean utang termasuk al-musta'ad minhu, sesuatu yang dihindari Rasulullah. A'udzubika minal bukli wal bukli termasuk wal fakri wa ghalabatid dan wa fakri rijal. Muniki ruang tenang. Kenapa fakir menjadi masalah? Fakir itu nak ditompo secara baik itu baik kayak konteks Nabi Ayub. Tapi menjadi ketika tidak baik, ketika kelihatan tidak baik, ini ngeten. Sampai dua ibu wajib birrul walidain. Ibu sampean loro wae di rumah sakit gara-gara melarat. Aku ya tak go periksa tapi dimana aku mangane kangelan. Pokoke pikir ketara ana gunane nek wonten musuh. Padahal dalam sunnatullah tentu musuh itu selalu banyak. Atau zaman Kanjeng Nabi ngadepi kelompok Romawi, kelompok kafirku tentu dalam konteks melawan kekuatan besar, sahabat yang melarat-melarat kados Bilal, Ammar Suhaib tidak akan jadi pahlawan. Tentu sejarah besar saat melawan kekuatan besar adalah Sayyidina Utsman Abu Bakar. Karena sahabat yang fakir tentu dapat sakit memberi kontribusi. Andai kan fakir itu jadi syariat, tentu kasihan umat Islam karena kalau ada musuh atau ada kewajiban yang butuh finansial, orang fakir akan menjadi ini doang. Tapi Islam tidak mungkin anti fakir karena fakir itu takdir. Masalah ya tutur itu 5 ya apa? Tidak ditutur kiri semuanya raiso sudah tenang. Sebab itu kewajiban wong kiri ini ku sabar. Paham ya? Tapi sabar sak mangke ini sabar pasif. Niki sampean ngaji tenan. Sabar sak mangke sabar pasif. Biro-biro kelar mangan kesalahan lah pokoknya kelar. Itu kecelakaan dia sabar model begini nopo kecelakaan. Mboten ngarah sampean para pangeran acarane sabar mau ngeten Pak. Kalau zaman Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam, petir itu dilatih, dihilangkan lewat titik-titik besar. Ya, kula gadah data ilmiah masalah niku. Zaman perang Khandaq, niku Nabi damel Khandaq. Niku badhe mangan mboten kuat. Setiap kali ngeduk parit sing menghadang pasukan Ahzab. Niku Nabi niku kelaparan, sahabat niku kelaparan. Tapi dibalik kelaparan ini dari Nabi marat-marat ngene lah sampeyan niku kerajaan Romawi. Jadi zaman niku teritorial Palestina, Yerusalem niku pun masuk teritorial Romawi. Niku Nabi malah sempat guyon Somben teritorial Romawi jeneng Palestina dikuasai wong Islam. Kue marto ben sing kuwasa. Tapi aku pesen mahkota Romawi untuk Surabaya. Akhirnya wong munafik malah mencibir Nabi la ya mat mangan era kuat ambisi ngalahno napa? Romawi. Apa yang terjadi? Akhirnya wonten ayat turun kulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasa wa tanzi'ul mulka mimman wa tu'izzu man tasa wa tudhillu man ni rokaatan. Dan itu terbukti Nabi tesih sugeng niku menangi perang Dhatil Usra. Iki eling-eling. Nabi tesih sugeng menangi perang apa? Dhatil Usra. Perang tersulit dalam sejarah Islam. Sampai gambaran Quran bisa adil usrati
saat sulit. Sampai digambar Al-Qur'an meh sebagian atine sahabat niku yazihu qulubu fariqim minhum. Sampai sebagian sahabat mawon imane meh koleng. Mergo diharuskan perang Tabuk yang harus melalui perjalanan panjang menuju kawasan Palestina. Ini kurian namanya Tamsdantennya Palestina, Lebanon, Syria. Riku rian istilah bahasa kitab napa? Saling ngelebokno Lebanon, Syria, budi. Ini pun dikuasai Roma. Dan ini ke rumah akan tenang. Orang-orang kaya kados itu, manu nyumbang antos 50 unta. Mantos 1000 jaran. Pokoknya ini pun miliaran. Abu Bakar disumbangkan semua hartanya. Umar 4.000 dinar. Lah yang menjadi pelajaran teng mriki, niki pun kula bulan baleni ngaji teng Yogyakarta teng Bojonegoro teng Putih. Tiang-tiang sahabat sing larat, sing namung gadah segenggam kurma, sing duwe wedhus puru, sing duwe berat 2 kilo, niku melok. Bahkan wonten sahabat itu sing dene mau kurma sitok. Niku dimut wong loro gentenan, sing penting melok derekno napa? Derekno napa? Yang menjadi pelajaran di sini adalah orang-orang miskin yang dengan visi besar, wau mun kula kritik, ora kere pasif tapi kere aktif. Niku boten nate terbesit gawe rumus wong unta akeh jaran akeh sumbangane Utsman mbok yo disembelih nggo mayor ben warek ah. Niku boten. Mereka sepakat aset-aset yang disumbangkan karena perang niku nggih diangge alat perang. Tali alat perang riyen nggih panah, nggih jaran, nggih macam-macam nggih alat perang. Soal kemiskinan masing-masing ditanggung masing. Jika dana besar perang ora entek nggo konsumsi ngurusi pikir-pikir niki. Mergo pikir-pikir niki menyelesaikan masalahnya sendiri ku eling-eling. Lho kula ben ate melarat, kula mboten niat ngritik wong melarat niki ben tobat. Wis melarat ora mali niku rugi kula kandhani ben. Mergo wis melarat kok mboten napa? Wah. Ojo sampai sampean wis melarat mlebu kadal fakro ayakuna napa? Niki rungokno tenan. Akhirnya kata sahabat yang ketika menuju Tabuk itu kurma tunggal dimekto. Pokoknya itu kerja energi. Saman kalau cerita nih, secara teori medis, teori gizi. Kenapa ada puasa? Puasa adalah mengembalikan fitrah orisinal manusia. Ya, mengembalikan fitrah orisinal apa? Manusia dengan sistem organ saraf yang miliaran itu sebetulnya bisa pulih tenaganya hanya dengan seteguk air. Disampai nak poso mulai subuh ngantos maghrib. Niku ngombe banyu gelas, kalian sedang goreng tunggal. Itu pulihnya sama dengan temangan waret nanti gledek. Paham ya? Asal tidak sama sekali. Pulihnya itu sama. Nak ngoten tiang sing mangan kurma sitok, kalian sing mangan sego sak piring, cara perang tetep 50-50. Ya, tetep napa? 50-50. Kami kalian tiang poso sing buka mok kurma sitok, ambek sing mangan Pak piring. Sampeyan saiki padha-padha kaidan kon perang. Niku tetep napa 50-50. Sing diharamno iku wisol kon poso terus. Mergo nak Rabu koblas berdeg-berdeg arek batok, paham ya niki? Paham ya? Lah ternyata aneh ngoten untuk perang besar wong gak perlu waret. Sing gawa kurma sak genggam ya wis cukup duwe energi untuk napa? Untuk napa? Paham ya? Yang tadi ki boten. Bayang napa-apa iki ideal iso perang anak ndek duwe. Iso jihad anak awake dhewe cukup ning omah cukup apa-apa cukup. Padahal buktine apa-apa cukup mesti milih surat turu tinggal delok TV. Tidak mungkin orang punya kecukupan segalanya kemudian punya orientasi di soalnya ngilani pangeran walau basat Allah rizqo li ibadi mesti kecenderungannya labahau kecenderungannya tetap angkuh. Dan ini rungoknaken. Sehingga melarate para sahabat itu tidak mengganggu visi-visi besar Nabi mengalahkan Romawi, mengalahkan pasukan Ahzab yang dari Mekah wonten kafir Mekah. Saking Madinah wonten Yahudi Bani Nazir lan Nasara Najib. Disebut mergo wonten koalisi Yahudi Bani Nazir wa Quraisy.
Nasoro Najron ditambah napa kafir Mekah. Terus ditambah munafiku hadin ummah. Ini ku zaman Nabi wonten sekitar 300 kaum napa? Mun. Paham ini rumah akan. Pak niki saged dengan analogi, saged dengan kias. Misalnya acara kasus ngeten iki, kasus matafis ngeten iki. Umpama sing teko niku sampeyan hitung mawon, sing teko 500 wong utawa 200 wong. Ana wong sugih nimbang 1 juta, setengah sugih setengah juta. Itu duit 1,5 juta niku nggo perpustakaan pondoke desa aktif niku untuk kita pirang-pirang. Tapi nak sing melarat gak urun dah yo nek keimangan niku ora wareg. Wis ora wareg gremeng. Teko ado-ado mangane mbok tempe. Paham nih? Coba kalau orang melarat itu tidak jadi beban. Ya rasa keimangan niat ngaji untuk ngaji. Niat ngaji kok kaitannya mbek itu kan uang 1,5 juta entek nggo konsumsi sementara perpustakaan pondok boten saged di. Jadi umpama zaman Nabi kok ngerakno unta disembelih nggo mangan, iku ora iso perang, mergo kendaraan entek disembelih. Tapi mulai dulu orang-orang melarat zaman sahabat itu mboten kepikiran ngoten niku mboten. Mereka secara kesatria ya Rasulullah saya ikut perang, gue dia apa kormo tak genggam, ya wes cukup. Niku buatan tilak di matmur, kok nak tilak ini. Gue sampean dulu tentang tafsir sawi. Pakana akal suhum yamusu itu mau napa? Dingin, jadi buatan tilak. Mau dingin. Jadi cara sampean kere poso ngoten dadak promosi tok, nak mbok lek cepet entek. Berbuka dimot, ngowae ngisak tadi tenaga napa? Dimot. Dan secara medis itu cukup memulihkan energi. Bener. Nah sama ra percaya gini kok, tiyang sing buka promosi tok ambek sing mangan wae. Padha kaya pedang utawa padha kaya pitule kon perang. Terus tetap gede. Artinya ada jaminan sing warak mesti enggak ada. Paham ya? Enggak. Lah nak ngoten marate para sahabat sing mangane ora warak itu tidak menjadi problem Lah di sini ini hebatnya Rasulullah sallallahu alaihi Nabi Ayub pas kere mau ngurusi awake dhewe rabar. Bahkan bojone sempat mutung, sempat urip. Nabi Muhammad pas kere pas napa ngeduk tondak niku Nabi Muhammad mangane ra kelar. Sampai wetenge diganjel. Tapi melarate Kanjeng Nabi tidak ngurangi sisi jihad li ilahi kalimatul. Hingga pikir Nabi pikir sing barokah sekali. Pikir yang menjadi teladan. Mergo pikir Nabi tidak mengurangi sisi jihad li ilahi kalim. Kalau untuk cerita ngeten mulai zaman Mbah Mun melarat niku wayah bojone takok ra dibras tetep mulang. Badulah salam badhe muncul dikandani garwane. Pak ora ana beras apa hubungane mbek apa-apa mulang. Wah, alhamdulillah nate melarat lami teng Yogya 5 tahun nggih mboten nate mboten mulang. Riwae mulang nggih mulang. Cara kula melarat ambek mulang ora ana hubungane. Ya apa melarat ning isor-isor tol iku tau mulang dite yo melarat banget. Paham ya? Saniki masyarakat ku ngawur kadang saiki serabi aja ngaji. Mikir ekonomi, apa sing ra ngaji terus juga sing kere ya tetep. Oke, jadi pertanyaan ada hubungannya kere mbek ngaji. Wong sing kere ra ngaji nggih pirang? Pirang. Sing ngaji kere nggih pirang? Lho lah ngono ya dong ngaji kere entuk ganjaran. Ojo sampai wis kere rantok. Nah, ini namanya kere aktif itu bagus. Dalam syariat Allah kere aktif itu apa? Bagus. Paham? Jadi ngaji niki muga-muga barokah ngaji niki kita sampai kere pasif, tapi kere apa? Aktif. Untuk kere ora ono hubungane mek ngaji. Kalau sering gak ada alumni, saat ini mau mikir ekonomi itu gak ngaji. Lah wong sing ora tau ngaji ngisor jembatan ngisor ora tau ngaji. Itu dino mikir duit, ya kok tetep napa? Dan ini jadi pelajar. Mulane ngendikane Kanjeng Nabi, kowe aja geman menghujat sahabat. Umpama kowe sedekah tak usut iki, iku ra sebanding ambek sedekah sahabatku muk takmut utawa separuh mut. Ma balagha mudda hadihim wala nikah. Pak niki tiyang gak ada mobil, gak ada tabungan tembang 10 juta, 20 juta. Ora iso izatil Islam al muslimin. Mergo pikirane hazun dipikir wetenge awake dhewe. Zaman Nabi sahabat mau duwe takmut. Niku saged ngalahno pasukan Roma. Mulane dari Nabi ke jogeman ngenyek sahabat. Sahabat ku modal takmut setengah mut iso ngalahno pasukan Roma.
Kowe beras tak pintal kok ngalahno pasukan Romawi, ngalahno nafsu dhewe lho ra iso. Lane darani afdhalul qurun qarni sumal ladzina yalunahum sumal ladzina napa? Mboten ngarah pun. Yang tak niki nadine sahabat mboten ngarah. Orang dengan keadaan miskin, dengan keadaan serba minimalis, kemudian tetap menghadapi pasukan yang serba sempurna. Terlatih. Ini itu pasukan putih Roma. Mulane kula nu dadi pelajaran, kula nu bae kiai nom lan mboten ada iki pemimpin juga. Kula endo yakin, aku yakin ora sedelah tetep iso jihad. Mulang nu buta nopo? Paling nunggu sak jam mucal. Umpama kula tepet permo dak kuat mulang. Oh, mulang ini aku dumangan tak piring wae. Kula alhamdulillah nate niru guru-guru kula, mulai kiai Mbah Dola, mulai bapak kula. Kula mboten nate mengkompromikan mulang dengan urusan finansial yang sedang terjadi di dapur saya, yang sedang terjadi pada istri. Niku rumahaken. Hingga fikir Nabi Ayub mboten dados syariat bagi kita karena fikir sing dadi syariat kita adalah fikire Kanjeng Nabi lan fikire para sahabat. Karena fikirnya Nabi dan para sahabat tidak mengganggu jihad li'ila'i napa? Kanjeng Nabi. Kami misalnya santri sing sedina mangan ping telur telung piring. Sampai santri sing sedina mangan sak piring. Kekuatan hafalannya ya sama. Potensi belajarnya juga yang perlu didandani wati ini. Bedere tomak, juga aku warak kamu sinau terus. Untuk duit itu asal cukup sinau terus. Orang yang dipimpin munggo itu wong goblok. Jadi cumari ra goblok itu, cumari goblok tak pikir munggone ini gue paham ya. Paham ya? Jadi sing mari goblok ora pikir tapi napa? Munggone ini. Kok ora bodho gue ngerti bapake kere kok arep-arep diwasen. Mungkin kok paling kere kok bapake adik ini. Gue ngerti nek omah ra di popo kok diarepan. Ditinggal sinau malah bar, napa? Sebab menika Kanjeng Nabi darani Sayyidul Anbiya. Mergo kerene niru Nabi Ayub, cerdas niru Nabi Ibrahim, cara ngordinasi para sahabat niru sistem manajerial kerajaan. Ini ku niru Nabi Sulaiman, Nabi sinten? Jadi dengan kepikirannya Nabi tetap akan seorang raja, paket menjadi koordinator perang, panglima. Tapi Nabi sebagai pribadi tetap karena beliau pikir mangannya kangelan. Nomor kali yang baru kalau tambah akan tambah gigi kersane barukan. Dan uang pikir itu tobat. Kalau nu tak anak, pikir lah jadi wali ini tak. Ini jujur banget. Buat kere kadal fatru ayakuna nopo. Nomor kali kiai dia sedang ngelatih supaya si pikir niki belum terjun. Kalau termasuk kiai yang nerapno niku wis populer lah. Kalau mari badane ra di santri lah, di bang di santri akeh ajarane ra jelas mula to. Kalau terapno tenan. Carane wong berlari pikir itu dilatih kita. Dilatih napa? Gini ku kados para sahabat. Wong dia mau tak genggam kok melok perang nglawan napa? Roma. Ora dipangan mau dimat. Lah kenapa mereka kuat? Karena secara fisik suaranya Kanjeng Nabi. Nak nganti pasukan Romawi itu menang. Jajah Medina itu sing mati ra kowe tok. Ujung didadekno amat. Terus anak turunem itu didadekno kafir. Kowe gelem anak turunem dadi kafir. Mboten ya Rasulullah. Bila dimilih perang apa anak putun dijuajah jadi kafir. Bila perang ya Rasulullah. Jadi otaknya penuh motivasi kepali. Nah, ini kira ini menawa. Benar. Dan Rasulullah sukses. Jadi mencuci otak. Itu ini menawa. Nggak usah kepikiran. Kira ini betul pikiran. Kalau dalam hidup kesehari-harian Rasulullah ngelatih dia tuh ngerti. Aman kan ngerti. Sayyidina Utsman mantune sinten Kanjeng Nabi. Sudah sahabat tuh sinten Sayyidina Abu Bakar termasuk itu yang sudah. Ini ku mertuane sinten Kanjeng Nabi. Jadi dua mantu sudah Sayyidina Utsman, di mertua sudah sinten Abu. Waktu mantan Nabi ini gadah tamu, dalu-dalu gadah tamu. Itu betul nanti juga Utsman utaya Abu Bakar itu. Sahabat yang kira malah diceluk. Itu dia apa itu? Misalnya sokor matamu. Gadah ya Rasulullah. Kira dia boleh dia menjadi ajaran kira dia boleh Nabi itu gawe ajaran kira apa? Gadah ya Rasulullah. Teman barang mulai. Ada bujune. Dek, ono hormat tamu. Ya ono Mas Roti kanggo anak.
gampang anak kecil turokno kok iku. Aku hormat tamu di sapa? Ibu ini cerita, padahal agak bebaturi kan pantes. Oh, gampang lambune pateni. Pokoknya Nabi wajar kiri beda, itu akal. Wong beda kan akalnya kan. Pun akhirnya moro tengah Nabi ya Rasulullah wonten. Wonten kene kok lampu dipateni klotakan sing sitok nutuki piring tok pancen ra ono rotine sing tamune ya mangan kan. Badan niku Kanjeng Nabi bertutur untuk wahyu saking Jibril, sahabat ditimbali. Pangeran bunyi senyum-senyum, roh tingkam sing aneh. Yaitu kowe ajaib tenan, kowe wong pikir kok tetep duwe komitmen hormat. Tiga zaman Nabi rono kira-kira kaya saiki. Kanjeng Nabi kok mikir tak Abu Bakar ambek tenan. Paham? Ora kaya wong sakniki berkere men sowan kiai, tidak jihad. Kok mikir abot-abot lembah, mbah kula mikir awak kula piyambak. Dereng ta? Sahabat ini kenapa tidak jawab gitu? Ya Rasulullah saya sendiri pikir, kenapa harus mikir orang? Ya tenan-tenan. Karena Nabi berhasil mendidik si kere ini supaya kere sing komitmennya diilain apa? Lah kula secara pribadi dia melarat kan. Artinya ya sesuai skala saya nih. Nah skala saya kan tidak mungkin dia ngatur melarat nanti urusan jadi berat sama insya Allah bosan mengkeliwat. Tapi saya sebagai ulama, saya sebagai kiai yang punya santri tentu saya miskin. Karena kapasitas saya tidak mencukupi obsesi saya. Tapi nak pulau pancen itibak dengan Rasulullah, kir atau miskin tidak menjadi prop. Jadi benar-benar cerita tentang sahabat pulau dewi melarat kanjeng Nabi ampun elok-elok nojian betul. Terus nomor 3, wow, punya visi. Kalau wong melarat zaman kanjeng Nabi buat tingkat tak mangke tambah melarat tambah seringki. Zaman Nabi ini buatan tambah melarat tambah ambisi jihadnya tinggi, cita-cita jihadnya tinggi. Ya Rasulullah, zahaba ahli kusur bil amwal. Yang tuga ini nak lumo ini dunyane kata-kata ya Rasulullah. Wes ngono yasumuna kama nasum, wa yusalluna kama nusalli. Wa yatasaddaquna bi udulin apa? Amwali. Yang tuga ini pun poso kados poso kita, salat kita. Tapi mereka punya kelebihan, sakit sedekah. Lah kula mau iso poso tok, iso salat tok tapi ra iso napa? Wong kere kok tak carane sedekah kan mboten pede kan mboten. Cara saniki kere yang mentuan kiai, tuan kuburan. Ariyen mboten wong kere kok tak carane napa? Sedekah. Kok pengen nyanyi wong juga sing napa? Sedekah. Ini kita sakit pakai. Jadi kere tapi cita-cita nyanyi wong juga napa? Akhirnya kanjeng Nabi sanjang kowe tak didono apa sing iso dadi sedekah. Ya itu dawuh inna bi kulli tasbihatin sedekatan wa amrin bil ma'ruf sedekatan terus sampai Nabi ngendikan hatta matat ala fi imra'atik. Bahkan kowe kerja nggo nafkah ibu pun matat ala fi imra'atika untuk menuai mulut istrimu itu juga apa? Hingga nak buat angen-angen itu sami. Wong tuga di beras pintal itu yang dipakainya bojone ya tak piring. Wong kere tak kangelan yang dipakainya bojone ya tak piring. Wong tuga gawe omah bojone kamar 5 sing digo turu ya sitok. Wong melarat di kamar sitok sing digo turu. Wong tuga di kelambi 20 sing tinggo ya sitok, wong melarat di kelambi 2 sing tinggo ya mau. Nabi butuh tes. Mementet supaya pikirannya sahabat waras itu. Dan itu ciri utamanya bunuh sifat tomak, bunuh sifat tomak. Dan ini kata tiang melarat melihara tomak besar. Jadi sempurna, melaratnya menapa? Dia melarat dunia, ini dia melarat ngin. Dan ini perhatian. Kita sudah sampai kategori melarat dunia, kaya tomak, kaya khas. Nah itu melarat ini kan dia ada dunia, ada hasut, ada tomak. Paham ya? Tak berhenti, pokoknya melarat sempurna, ini wakil kan ibu. Ya melarat tongko dunia, ya melarat tongko kasut, melarat tongko berhenti, melarat tongko cek, ini sempurna. Saya tidak melarat ngot-ngot. Orang melarat dunia, kaya berhenti, kaya kasut, kaya tomak. Dan ini hebatnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Beliau itu berhasil mulang para sahabat. Sing sudah ada di tongkong ya komitmen ini.
Sing melarat ora dadi frustasi mergo komitmene nggih napa? Pemiku Kanjeng Nabi dianggap Sayyidul Anbiya. Karena niru gaya raja nggih pun kesampaian nggih niku beliau punya pasukan sing saged ngalahno Romawi. Niru gaya Nabi melarat nggih bolak-balik. Jadi termasuk napa? Pas ngeduk kondak nganti wetenge dipun ganjil kalian napa? Termasuk Nabi niku takok Aisyah, ya Aisyah ana sarapan ta ora? Boten ya Rasulullah, qol idzan aku tak poso. Jadi Nabi niku mun pas nyepelek melarat kalau sarapan cang, buatan enten ya wes aku tak pos. Sampai anu melarat nasib. Tonggo mangan tuwa sik medite gak nyipat. Lho melarat malah kok. Ngono. Lho melarat tuh rasa salah tonggo, salah sampean dhewe, paham lho. Kalau di Pak D juga ora nyafaati, di D juga ora nyafaati. Presiden vokal tok di marat rakyatnya tetep ramangan. Melarat wirida. Padahal berapa kalimat yang ia keluarkan untuk mengumpat presiden Pak D, Pak Lek Tong. Coba, andai kan sekian kalimat diganti ya Rahman, ya Rahim, ya Rahman, ya Rahim, mungkin pengiran iba. Tapi aman ngumpatnya pengiran kan. Wong iki kiri tabian ini, kiri dunya, kiri hati dan sebagainya. Ini ampun tambah ini. Jadi lewat nabi niki mestine orang fakir niku paling cepat lebih suwarga. Niku soalikul muhajirin wal ansor. Mergo kepikirannya para sahabat dan sahabat Ansor dan Muhajirin itu kepikiran yang tidak mengganggu jihad li'ilain apa? Kalimat. Ini eleng-eleng. Begitu juga kekayaan Nabi badal futuhat. Badal futuhat Nabi gadang tanah Fadak, tanah Khaybar, bagian tanah Bani Nadir badal Islam niku. Niku mboten ndadekno beliau lupa darah. Sampai ketika garwa-garwane ya Rasulullah riyen zaman melarat rong dina mangan pisang gak apa-apa ya Rasulullah. Sakniki setelah futuhat ngotok kesengeten-ngeten mawon. Apa yang dikatakan Tuhan saat itu? Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika in kuntunna turidnal hayatad dunya wa zinataha fata'alin. Tapi umat kunna wa usarrikunna sarohan. Aku wis tugas ngene kok kowe njaluk enake urip ning donya. Suti tapi kita ngikutin Nabi ke orientasinya makmur, paham? Ini ditantang ditak. Jadi Nabi tak utuh futuhat, ini dia tetap uripnya sederhana. Semua asetnya Nabi dianggap milik al-muslimin, dianggap baitul. Bahkan Nabi sempat mendikan nahnu ma'asyiral anbiya, la nurasu ma tarakna sedekah. Aku iki para nabi, ora pantes iki. Kabeh tinggalan ku dadi sehingga Nabi nambung berhak mangan kumusil kumus saking boni ini. Ini bencaman ngerti. Dan aku sama istri-istrinya. Termasuk ketika jaluk makmur setelah futuhat malah ditantang umat wa usarrikunna sarohan. Wa in kuntum turidna Allaha wa rasulahu wad daral akhirah fa inna Allaha adzalil muhsinati minkunna napa ajrun azim. Tapi nak kue-kue kabeh orientasi akhirat mesti seneng ibadah. Ora ana wong orientasinya akhirat kok senengane numpuk pakanan ning kulkas mboten ngarep. Akhire bojone Nabi njaluk makmur malah diwarai wa qarna fi buyutikunna wa la tabarrujal jahiliyatil ula wa aqimna sholat wa atinas zakat. Karena supaya ben lali kerene nggih wa turna ma islafi buyutikunna min ayatillahi napa? Balik ngabin lali melarate amen kon sinau Quran. Jika bojo-bojone Nabi itu bantah-bantahan perkara debat maknani Quran. Lah nak bojone tokoh saiki debat api-apian bola pecah apa? Ngamun rusak ngene napa? Bojo-bojone Nabi debat itu carane maknane napa? Jika mereka itu munafasah ya munafasah fil khairat. Misalnya Zainab binti Jahsh, yang mbak itu pinter menenun, hingga beliau mendalami sengaja tenun kain. Kemudian kelebihannya dipakai sedek. Bahkan Fatimah Zahra, Sayyidah Fatimah Zahra ketika Nabi batal futuhat dari Siti Ali, itu anak enak, bapakmu juga dipermenang perang itu juga Fatimah, untuk jaluk bentangan untuk ngapal. Ini ketika Sayyidah Fatimah nyuwun Kanjeng Nabi, jawab Kanjeng Nabi. Fatimah ke tak ulang sing luwih apik tinimbang pembantu. Jadi ku kan apik turu maca tasbih 33, maca tasbih 30.
telu, maca takbir 30. Bariku sempurna ping 1. Iku nak mbok lakoni luwih apik tinimbang kowe duwe khotim. Lah cara ati elek ra apa hubungane khotim duwe wiridan. Tapi kados kula nggih, kula nu ngrasakno ten. Kula nu bae kiai lah nggih cah dalem, tapi tunggu areng cah dalem. Paling hanya 2 jam teng dalem kula. Kula niku pun ngrasakno enake dadi ulang. Ulama itu tetep seneng maca tasbih. Kula nu bayangno misale duwe pembantu. Saya golekno kopi, engko rupa kon ngerti. Kurang gedang goreng yo gitu, gedang goreng. Engko kurang rokok yo dibukno rokok. Berapa omongan saya bakas jupukno kopi, jupukno rokok, jupukno gedang goreng. Saya ini ulama model apa? Setiap kata-kata saya ke urusan makanan. Coba kalau kita terlatih, subhanallah wa bihamdihi, alhamdulillah. Kan sama-sama buat aspek banget. Tapi nilainya kan beda sekali. Pangeran itu ngamen dulu. Ono wong nyebut kopi, gedang goreng, rokok, kopi, gedang goreng. Coba kalau kita terlatih, subhanallah, alhamdulillah, subhanallah. Itu tamla'ul mizan wa tamla'u ma bainas sama'i wal. Dan Fatimah itu paham betul. Makanya beliau menerima, ya Rasulullah, ini lebih baik. Mertu utek ya waras, hatine nggih napa? Hatine nggih napa? Waras. Saya tuh alhamdulillah termasuk bisa memahami ini. Lalu syukur tenan mbek pangeran. Masa kalau ulama modern tapi sadar tenan nikmati fasilitas dunia sing berkegiatan. Kula pun nikmati. Lah iya padha-padha ngetokno abab kangelan. Apa wong gedang goreng, kopi, mangan. Besok enak. Mobilnya kopi. Awan enake ramet ngombene. Goreng tale enake nyate anget-anget. Iku ora kudu kiai, ora kudu ulama. Lonte yo iso di pendapat ngono iki. Maling yo iso. Nak kowe ulama tenan kudu di pendapat sing sase ulama, sing kira-kira lonte ra iso, maling ora iki. Ini ku WhatsApp biru, lo tau? Berarti lo mesti lonte ra tertarik, maling ya ra tertarik ning. Itu satu ijaz, satu ulama wali, paham nggih? Lah nek makom kepen kok wong awam nggih ngoten terus dina wiridan. Nah itu enake pecel. Nak awan enake rames, nak sore enake pasti. Tapi kowe ngono tok apa mondok 10 tahun. Apa dina khutbah tiap dina cuk. Makom menteri memakan minum. Ora butuh ngaji. Lan Imam Ghazali nak ngritik bagaimana Anda bisa gembira dengan sesuatu sing yastariku binal awam wal khutbah hatta wal bahaim dari. Kowe misale bangga prestasi mangan lancar, titik bedino mangane ngelan dari Imam Ghazali lho. Kowe misale prestasi mergo entuk wedokan titik bedino entuk wedokan piro wae. Kowe nak bangga mbek prestasi sing khase ulama, khase aulia yaiku istiqnat billah talazud billah disebut kul sifat billah wa bi rahmati tapi dzalika paling to. Wong nak seneng pangeran tenan cukup eling fadli Allah rahmati Allah iku wis iso tenang. Dua khairun mimma yasma'un. Bahwa seneng karena fadli Allah, karena membaca tasbih, karena bertahlil. Itu kabeh khairun mimma. Kalau batin pakai kata-kata, tapi ini inti dari Islam. Tapi kanjeng Nabi diutus intinya gini, inna arsalnaka syahidan basirau wa nadhira. Tujuannya nopo? Misi utama kanjeng Nabi diutus wong siji nikmati iman. Itu minu billah wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Jadi sampeyan nek iso nikmati tasbih, nikmati iman itu lagi saged diwetani umat kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.